Estamos anestesiados por nuestra comodidad. Lo damos por perdido, no queremos despertar. Estúpidos, talados, inconscientes, que maldad. No queremos pensar si a todos nos da igual. Que haya mucha gente sin derecho ni educación. Que no tengan opción en este mundo de hoy. De gente anestesiada, creciendo la información. Sentada en el sofá, frente al televisor. Tomando partecitas para poder dormir. No queremos soñar, no queremos sentir. No tomamos conciencia de lo duro que es vivir. Sufriendo la indigencia sin saber para dónde ir. Pero a esos niños no sé qué mierda hacer. No lo puedo aceptar, no lo puedo. Están en la basura buscando para comer. Con ruido en la pancita no se puede crecer. Yeah. Con ruido en la pancita no se puede crecer. Este mundo sistema tenemos que destruir. La falta de conciencia nos empuja a desistir. Vivimos fracasados, condenados a sufrir. Como se destruyan los apagados hasta el fin. No tenemos tiempo, ni casa, ni sustento. Todo el día corriendo, no paramos ni un momento. Pagando el alquiler, pagando un hipoteca. Llegar a fin de mes, se convierte en nuestra meta. En este laberinto de macobo escapista. Con la tecnología ya perdimos hasta la vista. Antidepresivos, pastillas para dormir. Sigamos la receta para sobrevivir. Con la internet, el móvil, la televisión. Somos todos talados y a su disposición. Vivimos de rodillas toda la puta vida. No nos queda opción, busquemos la salida. Busquemos la salida. Busquemos la salida. Banqueros, hijos de puta, terroristas del Estado. Nos engañan con la crisis y esto está empestado. Hay que hacer una hoguera, tenemos que quemar. Al Fondo Monetario, a la Banca Mundial. A la Organización Mundial de Comercio. Estos hijos de puta los venden a cualquier precio. Privatizando, traficando, lo hacen con desprecio. Pensá en lo que te digo y no te pongas tan necio. Su único objetivo, tenernos como esclavos. Como seres tarados, maniatados, censurados por el Estado. Que nos mantiene bien vigilados, con mucho miedo, atemorizados. Y así es mucho más fácil tenerlos dominados, sentados, callados, consumidos, apagados. No nos manifestamos como lo protestamos, si no despertamos, nos tienen sepultados. Buenas noches. Directo y from Buenos Aires, in the ass of the world. Directamente desde el culo del mundo. Seguimos protestando. Me gustaría hacer una película de que suena el despertador el lunes por la mañana cuando arranco para el laburo. Me cago en Dios y en todos los santos, me levanto y me duele todo, ¿qué querés? Y me pegué un fiestón. Acá estoy hecho una mierda, desayunando todo apurado, para cumplir con mi misión de ser tarado. Salgo para la calle, vuelvo, siempre me olvido algo, vuelvo a salir, me apuro, estoy llegando tarde. Empiezo a ver a otros dormidos, anestesiados como yo, entrenados como yo, usodomizados mentalmente como yo. Me apuro más para bajar las escaleras del querido transporte público, que de público no tiene nada, ya que hay que pagar y mucho, por eso intento volarme. Me apuro más, siento que viene el tren mientras veo las cámaras del tren y escucho las órdenes del sistema que tortura mis oídos sin parar. Por eso es que no paro de pensar que todo esto va a reventar. Estamos juntando mucho odio y los vamos a vencer. Presos de la mentira que nos hacen creer.
Odio, rencor, culpa, dolor, se guarda, se come, se caga. Frustración, impotencia, qué olor a mierda que hay. Rene de la historia que nos cuenta el Estado. Rene de la escoria del lujo y del confort. Rene de la sociedad, estamos manipulados. Los renes ambulantes, cada puto día iguales, insoportables. Yo me voy a trabajar al igual que otros del tren, otros tienen entrevistas en alguna ETT. Que les come el hígado, pagate una mierda por horas y te enfermas no cobras. Es para ponerte una bomba. Explotadores hijos de puta exprimen a la gente. Dictadores hijos de puta de las leyes laborales. Agarré de jornada, jornada completa. Tu vida es una mierda y sos solo un número más. Ya estoy acá sentado en mi puesto de tarado. Sufriendo encadenado, sufriendo amordazado. Esclavo de un sueldo de mierda que no alcanza para nada con todo lo que hay que pagar. Falta que nos cobren por respirar. Preso de la mentira que nos hacen creer. Estamos juntando mucho odio y los vamos a vencer. Nuestra rabia se acumula, estamos hasta los ovarios. Nuestra bronca se rebalsa cuando explote. A ver qué pasa, me gustaría hacer una película. Casi que sería un documental. De toda la mierda que se está juntando y este sistema lo va a enterrar. Somos rehenes de la sociedad. Somos rehenes.